Oke, pasien-pasien yang memiliki respiratory problem preoperatif dapat meningkatkan komplikasi pasca operasinya. Untuk meminimalkan resiko komplikasi tersebut, maka pasien-pasien harus diidentifikasi sebelum operasi dan fungsi paru harus dioptimalkan. Hal ini mungkin perlu melibatkan fisioterapi, peninjauan semua pengobatan, hingga memerlukan bantuan sejawat dokter spesialis paru. Oleh karena itu, operasi elektif lebih baik ditunda hingga pasien optimal dan siap untuk menjalani pembiusaan serta pembedahan.